ukabonetse kuti iwo achitomwetsedwa mankhwala yandi tikafufuzabe kuti zinakhala bwanji mwamako akazawo ali kuti ino anena kuti akazawo kulibe mbombo wanga amuna mwera ndi bombo wanga niweni kwa akazawo akulu kuntake dendu zina ukamva kambanga mwala abale ndi alongo nkhanitu yomvetsa chisoni kwambiri pamene mzimayi wamupha mwamuna wake pogwiritsa ntchito poison. Izi ndi nkhani zimene zakhala zikuchitika ndithu mbuyomo moti kuimvanso nkhani ngati kuchitika masiku ano nzodabwisa ndithu di zimavuta pate kuti pamene mukuona kuti mamunayo sakulongosoka kungothetsa banja. Aliponso ena amuna osalongosoka m'mutu mwawo mosagwira bwinobwino. Nkhani ngati izi amazipanganso ni nkhanza ndithu kwa amayi. Pamene akuona kuti mkaziyo akuayenda nyumba amabwera ndi zawo zosalongosoka nkumumenya mpaka kupha. Ena mpakana amachita kugwiritsa ntchito zida ngati zikwanje kudula ziwalo. Koma kukuza ni chilungamo nkhanizi ndi dzakalekale zoti masiku ano sizikuyeneranso kutero kuti muphera nanji ngati ali olakwika osangosiyana bwanje. Ndikupemphani khalani tcheru mumve mmene zayendera mu nkhani iyi pamene mayi anagwiritsa ntchito poison kupha mwamuna wake kamba kandalama zinthu zopita ngatizo. Pangani subscribe, share and comment kuti zambiri zisamakuphonyeni pano pa Club Junta Building Better Africa. ukabonetse kuti iwo achitomwetsedwa mankhwala yandi tikafufuzabe kuti zinakhala bwanji mwamako akazawo ali kuti ino anena kuti akazawo kulibe mbombo wanga amuna mwera ndi bombo wanga niweni kwa akazawo akulu kuntake dendu kumakona mimi ndeno kuti mutuluke mmene muzinakhala bwanji kuti mutuluke nyumba anarintila maza mariferisa kune mimi ali ndani alavo ala akazi avuka zati tuluka ni musagona ndemo nakagona nakuti ndinatana avampa kumari nuboje chagone ni fya kubiba kakora usiku no kumangu baruka tumekovu maka ndiko yangu ndezi nakhala bwanji siku nabwera anthu ena ake nokuti adzatenge mwina wapitise kuchipatala anabwera arabwera arurina dzibirito kuratira birito zibarana kumwalirana ali pamoto pena kano wagotsaso mulimo kuchokera kwa dzulo apita kufesiso dzulo kwakozesa madokumentiwo ndapita atengeso ndalama kwenyamarayo inosandiuzayo ndemene baja takumana kusika nakashikamira kusikako ndakuti ayipita sumwene ndini akali kufesi ndabwera nduti ndambe ndamwa nduti atiyeni mukajisima atiyeni ayi ndandabwera kuno ndasiya kumweko ndatumana adzukuluwa pitani mukayitani madala adzikisima amba ubwera tsanga mujana bwera dzana muja ndana adzapita uyu ndikasake upita kuti kunsika kuja ndakapesadi akumwacha muwawo ndimwani chisamba changa ndati akatipidikitsa akumwa mowa iwowo ndindani maleyo unena no uyuleyo njukula nkhayo ali kumbuyo kwanu mai wake nduda achira bwino karali ndi mwije mwana oyo abwena uli moti ndampe timabesi nopezi achulo ndasiya kuno ndenda kumanena pakati napo akubwera chokana kuti kusika kuja aberekera madokumenti awo akubwera ndero tokumana pano panjira ngubwera nditengeka ndarama mene tuche pange cha magobo pena pake ndari mundipeza ndomuna kuti sina kakhalitse ndabwera ndisapeza ayalo chipinda kwakona ndura kupumula nuku anenu kasimo mapiga ndari kisima tapiga kwa mayowa akana ndura akana bwanja ati aya wana tisafuna sima basa tagona bwino bwino ndenda zona no 12 o'clock ndakungu tsokoma ndendu kuti chifua chabwera bwanji ati neso ndudabwa chifua chibwera mchabwera sundu jabwino bwino nuna kamungu tsokomola bwanji ari momo ndivera ndenda tonga madzi kwamwetsa pasibuni kwamwetsa ndari ndakwana ndenda sakanisa nchere ndi madzi kwamwetsa waufa momwemo kwamwetsa ati ndakwana ndura chabwino ndekwasha mabono ndasasa ali bwino mene ndimadzuko pita kuti kumunda kumene kuti sina kakhalitse ndendi ubwera ndifoti ino kunyumbako kuti zinthu zasinda ndikuti zasinda kuti ndendawirana nawo
bwino bwino bwezandivomera chicho soti ndapanga kunyumbako kumisonde sasomanje mwanawo mugule sumu mwapatse savowa ngati ayinditusa simba nanga fungo noli kuveka limene lindashana eya pamenepo nena ana awanu pamamati avua mpongwe agula mankhwala ndinonga mankhwalawo ali kuti ndali siluzo pamene ayikayi nilubulira nimba muno wakati sinzapesa nende tavenuka mukoku buda nkashasuwe pachamafika sha shonchi izinosana zimvezizi ndapachanga chasamarana amatero ndithu ya bwino nende ubwana muntu tafanuka chifungo shonchi nanga iyi mankhwala wanelipo utani pamene nisinawo ne mankhwala mesa kunena kuti ndi usiku kunadzabulanso anthu ofuna kuwatenga kupita nako chipatala pa njinga za moto ndi kenaka nadziona kuti atsirizika kale pamene kunakhala chiganizo choti tatsitsenso alo nyumba muno zimene zomamawa simuzidziwa ayi ndi lero mmawa eya ndikusonyeza kuti nthawi imene amakweza pa njinga ya moto kummawa leloli ndiye kuti ino ndikuti kulibe eya koma mwachizolowezeta pakuti mumagona ndi wana achixepere munomo koma usiku bumunashotsa chifukwa chani munashotsa ayi ana amagona mbura wondi feni magona uchipinda togona suli modzi madala uchipinda ndafusa za wanawa wanawa ayi pali pamana achotsa mando wera anochotsa ninda atanyamara magona muno usiku mene siwa mwetse madzi mborika chasamarelo amomitsa kukhosi izi zamankhwala zisundu zidziwayi dzakadzingati mulinawo pa banja bamba amene dzakatonza mbiri mulina wana angati ndabereka nawo chembere 7 mulina ulimodzi lino ulimodzi pasipa kawiri amoyo 5 wina ndiuyalapa munano chifukwa chotsokomula kuti zina zoteno chifonso wanacho munazipeza nompato wauza kuti akagule sumu ndi mapawo adzaje koma zoti inu akuduwala mankhwala mwasimuzidziwa ayi kapena munene adani ena ake mwina muganizira kuti abwera anthu ena osofunira ni zabwino ndapena zilanga zimene ayiso singalozeso munthu uyu adendiso ndilibe kwanga nkukhala dero tathokoza zimuombe awo ndi amene akhoza kutifotokozera zine zitatu nyamata zapopo dzina lako ndiyenda Mose chabwino Mose umapita ku school suvileni chabwino umakhala ndi ndani yako amene amwalira agogo ako umagona nawonso nyumba momwe dzulo ati zinakhala bwanji ndi usiku tso ayo anagula borolo la mankhwala ena kutsenula kuika mukaborolo agilise lenena kukalongetsa nyumba yawena nokwase omwe pamaluji nkurengo karaya nkurayira ndimba borolo iyo alika nyumba anagula mankhwala analinda anagula mankhwala mpapa tabwera tadzakhala pasipo anagula mankhwala ndi papaho chabwino muli ndi dimba amaringo kuti awatani mankhwala amene amafuna adzitililire amafuna adzitsi tomato badadzala tomato konkono ndeno usiku ono zinakhala bwanji anamenya anano avowa akaziwo ndavowa mphongo amamenyana ngaye nango vano siku nakugona kuntuluka notimatwa vuno akuntuluka timatwa wakazina kumangoseka anakhala mapando ena kanokushoka anonyamuka amaseka ndi akaziwo avowa akaziwo kumangoseka avowa mphongo akutuluka 12 pakati kena kanonkushoka nkunyamuka amaruka tavuka kamwa ndimfuno koma zota anamenyana simunazidziwa ya mese inuso ati mmagona nawo nyumba mwa ndeno kuti mutuluke mmene muzinakhala bwanji kuti mutuluke nyumba anarinthilila madzi amariferisa kune mmene ali ndani avo akazi atitulukani musagona ndemo nakagona nakuti avo mpanga kumariri nukodza tagonene fyankuviro akagona usiku nokumangu varuka timatwavumaka nyumakanyiko yangu ndezi nakhala bwanji siku nabwera anthu ena ake nokuti adzatenge mwina wapitise kuchipatala arabwera aruri nadzivirito kuratewa virito chipatala nkumwalirana ali pamoto pena walotsaso munyumba chabwino iyayi mmene mutu ndimene tikuchezera ndi wana amenewa ndithu ndi adzukulu amalemu adzukulu ndithu wazigogo amenewa kufotokoza malingana ndi mmene dzulo zinalili kunena kuti iyayi ndithu anawa anatsirira madzi pamene amagona kuti musagone kusonyeza kuti mmenemu mugona wakazi
komanso amphongo amene tikunena kuti atisiya amene tikubva pano ndi malemu ndekenaka adzaona ndithu 12 lokhalokha abambo aja akungotuluka 12 ndiye kuti awagogo wakazi amangoseka koma angoseka mosathandiza basi mumamwetsa madzi mumamwetsa ndinu madzi tiramwetsa madzi kunezoti basi ine ndiushoka muviro munda dzametsa ine mudzikwenda kwametsa madzi komanso mukagulile sumu mabawawiri ali avo wakaziwa ali mudzingo wamwetsa madzi mudzamwetsa madzi komanso mukagulile sumu ndi mabawawiri iwono ashokano chabwino iya ndi mmene mutu mmene tinafuna tichezere ndi wana amenewa komanso azitsogoleri osiyanasiyana ndebe mukhala pompo malipoti wena otsatira tikhala tili kukuzani Neo zinanga ndi Jose Cristiano ndi feyo tinali kusika nakangotengedwa kumene kuchako akuti gogo antigo tisiya kufufuza za kutisiya kwawo kena kamara fufuza za kutisiya kwawo akaonetsa kuti iwo achilomwesedwa mankhwala ndi titafufuzabe kuti zinakhala bwanji mwakamako akazawo ali kuti ino kuti akazawo kulibe nditafufuza nanganoza khala bwanji noti zipekeziwa ndinde tikupeza kuti iwo chawo kupa chatisiya tipeza kuti kumusi wake kukuli mankhwala ndithu ambewu zakudimba titafufuza onetsa kuti mankhwala awa chitomwetsedwa ndithu omwetsedwa alakakhala kuti anamwetsa ndani tizidi kunamuda tikawenga anthu osafunira zabwino mukuganizira kuti angakhale wanawo chachitika ndi chani kuti akafika pomwetsedwa mankhwala mukuganiza motani titapitirabe kufufuza nazapezeka kuti anthuwo mbanja mwawomo ndi amayi akwanitsa kuti amalankhulana ndithu mwakalipirana ndi mwana ndithu wang'ono amene amagona nawo ananena kuti anatiuza kuti mmene musataninso tisagoneso lilidzulu limene tisagoneso nyumbamo ndi tikuganizira kuti akafika kuti amwetsedwa ndi amayiwo tikuyankhula pano ali kubanja kunkuno kapena bwanji amayiwo anachoka ndi pano pake naonetsa kuti abwera kusonyeza kuti kushoka kumeneko kunali kuthawa notuno tikuganizira choncho chabwino panopa ndikuona kuti ya chipatala afika apolisi afika akugwiritsa ntchito yawo amene akugwira ntchito yawo ndithu ndi zotsatira zenizeni timvanso mmene atiwuzire azachipatala na polisi chabwino iya tathokoza mmenemo ndimene tachezera ndi atsogoleri a bairo ino akunena ndithu kuti iyayi abambo amenewa zikuonetsa kuti amwetsedwa mankhwala ndi akazi wawo ndi atapanga zimenezi ndithu amayi amenewa anachoka kuwasiya abambowo okha ali mnyumbamo ndebe madziwa kale kuti ntimomenya kenaka akabwereranso ndikubweranso kubanja pano moti tikufotokoza pano azachipatala afika komanso apolisi afika aluwa nyumbamo ndithu akugwira ntchito yawo ndi zimene malipoti amene akhoza kubwera ndi amenenso tikupatseni kuti daomvera kuti zinthu zenda chonchi komanso kuti mwina akhoza kulamula kuno kubanja kuti mwambo wa maliro ukhoza kwenda motani koma palipa ndikuona ndithu kuti pali mayi okhudzidwa atiuza kuti akukhudzidwa motani pepani ndithu dzina ndinana Luishi ndine okhudzana ndi iwo amwalira abambo wanga amene amwalira ndi bambo wanga niweni kwa akazi akulu kuntali ndiye ndikudziwitsa beno anthu kwa madeya kuti abambo achisalarani amwalira akhale odziwa kuti abambo arisiya kwa simango kwa madeya adziwe kuti abambo achisalarani arisiya ndi imfa ya mankhwala chabwino mumakhala nawo bwanji khalidwe lawo mumaliona motani mmene mumakhalira nawo abambo ano ife makhala nawo bwinobwino fane makhala oku ndama ndiyendera ndithu makaona adzukulu palibenso funo lililonse limene limaliwonayi chabwino uthenga munalandira ndi ndani munalandira motani uthenga mmene munadzauzira uthenga ndalandira ndi nyamatayo kandipeza nyumbako onena kuti papa angodzuka chithovu chili kukamwa ndiye panopa arisiya amwalira ndiye sirudziwa kuti chachitika nchiyani amatero nyamatayo uthenga wake ndi umenewo ndithudi iya tathokoza kwambiri kwina pepani ndikuti uthenga waveka kwa madeya achibale onse adzukulu achisale atisiya zikomo ndimene mumene tikuchezera konkuno kwa ulisoni muja tinafotokozeramu ndithu limana 54 lokwatirawo numero 50 ikwatiro kumene mzibambo wina ndithu wapezeka ali wakufa nkhani yake akuti kumwetsedwa mankhwala ndimupezeza ndi amayi ino zina
ine dzina ngandi ne Benita Luigi mumashokera kuti Benita ine kwabotera kuntashi kwa kaza wa malemu wa oyamba kuntashi chabo ndimakalo mapiri kusunyeza kuti akaza kunondi yachi ndendu juita kwa jeni kwa Ntonyo kutabwera kwa moyo kuti mwina adziwe anthu amene ndithu kwa madi yawo chabwino ndithu mukamakhala kumeneko ndi kuno kumafasa kangano kapena mudabwera kumwena kudzazenga mulandu kubanja kuno ayi sindabwereko isanami kuti akangana amenyana motere sindave chabwino ndidziwitsa sonkwathu kuntashi achibaleyo pakhomopo adziwe kuti ine ndidziwitsa utengo wa maliro kuti abambo athu amwalira aisale kama weso azakhali ajena anasuluma adziwe iya ndithu ndimene tikupangira macheza osiyana ndikwenda kumana kucheza ndiwe na mwazi zogolere amefika kuno kwa Wilson munthu wankulu tili pa wireless ndipo tili live dzina ndinu ndani komanso dindo umene muli namuno mumvani chabwino tatifokozana kuti inu munalipira bwanji za uthenga umene unkhani wapetsakizoni inaitezanji inaenda tuvira kumsika malingana nende makwira kuna ndipeza mwana nzulo wawo arita teno nyumbaku agogo arani arisiya mwalira ndizo zikhale bwanya wadwala ndati alisana dwale ne basi mmene mathamanga kubwera kuno ndipeza kuti antalawa arisiyani kuna pezeka azimeo kuna 5 amene amadikirira ndete tefufuza noonetsa kuti no amayo enano anafufuza wana uteka boro amaphala kali nyumbamo ndetsa kuti bambo wayo muchomwetse bamaphala ndithu mankhwala nje ndwanji mankhwala mene chimbulu mankhwala onetsa ngaka fosikira chore anonka ndithu nyumbamo rere mwalowa akoza veka fungo ndithu mukufika chifungo chabwino wakaziona kuti mena tango lero mena marukathura bambo wakaziona anachoka kupita katika amalowena kumene kusukudziwika ndipo pompano sabwera mene abumbara mwina kale mumadziwa ndi kangano monga okhala mtsogolero lombero muno mbiri ya madzobanji kapena madala muno mukungoti antigu ndana nasitikala makedzana ndasitikala makedzana amene makhana abwino bwino ndithu tekomana nawo banje madala basi mopasana olemo ndithu anachikhalibwe ndithu sikuti samapanga nkhazaso yayi ndithu da mfunda wati ndachisale mune mungadziwa kudzina ndi nala pansonko kutengera kuti amene akuvula wireless akhuza kudziwa kuti madala akuti ineyo ndimango zoti ndantiku basi ndifunda ndachisale kama dzina lawo sitidza kuno bwino mudzimuno anthu mumakhala nawo motani mudzimuno ene ndimakhala nawo kuno bwino chakumezi ndiona khali naye zachilendo kwambiri moyo wange nasindazione soyi ndimene aonekera anthu andazikuluakulu wakulirana ndithu ndezimene zakhala zodabwisa kwambiri ndimene zachitikirapo kapena wonsewa mamwe kapena tizili mwina nakangana mwina uli vyamo situdziwa bwino bwino koma kumwe kukhala mafoerolo kunoku onetsa kuti amacheza kajasu amawadetsa soka jasu ndithudi iya tathokoza tsogoleri kuti nolola kuyankhula nafe mama akende tuli pafupi ya mayi akazi amana kuti mwina kuza nawo ali nkati mwetu chabwino iya padakali pano ndithu msanga mmenemo amayi amene wanso ali nkati ndemo tinafotokozeramo kuti kubwera maunduna osiyana ndithu anzathu aza umoyo ngakhalenso anzathu achilekezo ndebe akupereka malipoti wena ndi wena akatha tikhoza kucheza nako mapadakali pano zimene tinafuna tifotokozere kwa mtundu onse kuchingoni nkhani yake ndi imeneyi kuno kwa Wilson kuti ayi bambo afika pomwetsedwa mankhwala ndipo akuganizira kuti amene amwetsa mankhwala amenewa akhoza kukhala akazi wawo chifukwa zitachitika zimenezi anthu amayo anachoka ndithu ponena kuti apita kasaka maganyo ndi zina zotino koma akakhalakhala amene tikuyankhula pano live iyayi amayi amene watu atulukira ndi zinthu zolakwitsa komanso zinthu zachilendo zimene zachitika kuno ku Pero Philip Samuel Magayi ndi kwa Wilson makamaka kwene nonse amene maitsozo kuija makamaka sukulu ndeno ndithu ya kwa Wilson kudzalowa ndithu kumapeto kumene kumapanga malire pakati pa Wilson komanso kansapapo njira yake ndi imeneyi maka kusele kwa gomo chithunzithunzi kwene nonse amene mukutsala kudzera pa wireless ndine Govert Samuel Lazaro ndabwera ndi zanga Miguel George amene kuthandizana kugwira zintchito zosiyana mutakhala pompo kutsogoloko tikupatsirani malipoti osalira Dolika ndi mmene muli mmene zinthu zikuyendera kunkuno kwa Wilson. Club Junta, building better Africa.